Fillette et gros alligator. Une histoire contée par Muriel Bloch et illustrée par André Prigent. C'est l'histoire d'une famille en Louisiane. Il y a le père, il y a la mère et leurs trois filles. Ils habitent une maison, toute simple et toute en bois. Pas loin de cette maison, il y a une mare, boueuse et dangereuse. Un gros alligator s'y prélasse du matin au soir. La mère et le père travaillent dur du matin au soir. Ce matin-là, la mère dit à ses trois filles « Mes trésors, je pars travailler, gare à gros alligator. En mon absence, soyez bien sages, tenez-vous tranquille à l'étage. Quand je rentrerai, je vous chanterai ceci. Écoutez bien. C'est moi, votre mamie, venez, venez mes filles chéries. C'est moi, votre môme, je suis en bas, je veux vous serrer dans mes bras. Alors seulement, vous descendrez, promis ? Promis ! Et la mère, à son travail, s'en va. Dans la mare, gros alligator se prélasse. Il a tout entendu. Et il se dit trois fillettes pour mon dîner. Il s'entraîne aussitôt à chanter. C'est moi votre mâchoire chérie, venez, venez mes petits chippies. C'est moi votre gros alligator, je vous aime mes trésors. Mais il n'est pas sûr de ses mots, et sa voix, ce n'est pas encore ça. Gros alligator recommence. C'est moi, votre mamie, venez, venez mes petits chippies. C'est moi, votre môme, je suis en bas, je veux vous serrer dans mes bras. Les mots, c'est beaucoup mieux, mais la voix, c'est toujours pas ça. Trop grasse, pas assez guillerette. Gros alligator s'exerce des heures entières. Peu de temps avant le retour de la mère, gros alligator sort de la mare. Il se traîne jusqu'à la maison. Arrivé à la première marche de l'escalier, il chante. C'est moi, votre mamie, venez, venez mes petits chippies. C'est moi, votre môme, je suis en bas, je veux vous serrer dans mes bras. La toute petite se précipite. Mamie est en bas, je descends. Sœurette, ne descende pas, c'est pas notre môme, c'est gros alligator qui est en bas. Les grandes sœurs essaient de la retenir, mais la petite dévale l'escalier. Gros alligator est là, ouvre sa gueule et l'avale. Gros alligator regagne la mare et s'allonge repu sur la berge. Il se prélasse au clair de lune tout en gobant des moustiques. Yep! Chaque fois qu'il en avale, gros alligator referme ses mâchoires d'un claquement sec. La mère rentre tard à la maison. Pressée de retrouver ses trois fillettes, elle chante sa chanson toute guillerette. C'est moi, votre mamie. Venez, venez mes filles chéries, c'est moi votre môme, je suis en bas, je veux vous serrer dans mes bras.
Les deux grandes sœurs disent en tremblant « Cette fois, c'est Mam qui a chanté !» Aussitôt, elles descendent l'escalier. « Mais où est donc mon petit trésor ?» s'inquiète la mère. « Mangé par gros alligator !»« Quoi ?» hurle la mère. « Gros alligator est venu, il a chanté comme toi !» Quand petite sœur l'a entendue, vite, elle est descendue, bien qu'on lui ait défendu. Après, on l'a plus revue. La mère se lamente. Oh, mon bébé! Gros alligator a mangé mon bébé! Mon pauvre petit bébé! Le père des fillettes rentre à son tour. Il demande à sa femme « Qu'est-ce qui se passe ici ?»« Gros alligator a mangé notre petit trésor !» Le père court jusqu'à la mare. Gros alligator se prélasse encore sur la berge. Gueule grande ouverte, il est occupé à gober les moustiques. Yep. Le père fonce droit sur Gros Alligator. Avec son couteau, il lui ouvre le ventre, farfouille jusqu'aux entrailles. En sort la petite. Elle se jette dans les bras de son père et le couvre de baisers. « Oh, mon bébé, j'ai retrouvé mon bébé !» crie la mère folle de joie. Elle serre la petite très fort contre elle. Elle la câline, elle l'embrasse et lui répète « « Oh, ma chérie, mon trésor, c'en est fini de l'alligator !» Gros alligator ne bouge plus. Une nuée de moustiques bourdonne autour de lui. Le père, la mère et la fillette rentrent à la maison. Et ce soir-là, toute la famille est restée tranquille, sous la véranda, à chanter comme ça. Il est bien mort, gros alligator, notre papa c'est le plus fort. Dans la gueule grande ouverte de gros alligator, les moustiques ont fait la fête. Et c'est comme ça que l'histoire s'arrête.